Bip bip La Rényon, koman i lé ? Isi sé 20 Cents, é si ou shèrsh de la bone, ou lé o bon landroi é o bon moman, parske zordi nou sa parl de lafèr dé zanj. Non, éskizé-moi, mèt pa tout dan le mèm panié, nou sa parl de lafèr de Ricardo kont Bédié é de tout lamalgam ke na pou fé otour é ke, bin, lé pa bon, lé pa bon, lé pa bon, oui, lé pa bon. Parske la, lafèr lé klasé, lafèr lé pa klasé, lafèr lé dan la min de la zistis. Mintnan, mésyé ou madam la prokirèr va fé zot job, na dé zankétèr lé dési, bin, sé dé profésionèl, na lavoka, tout mintnan lé an plas, lafèr lé lansé. Mintnan, nou doi fé konfians a la zistis é pasé a ot shoz. Bin oui, malgré mi koné, bin, kan sé in trik ke, bin, kan i parl anou d'anj, bin, nou na in ti tèrèr ke, bin, i pé fé romont anou dé souvnir dan tan lontan, lès pasé. Bin oui, dan tan Sitaran, sété in istoir d'anj. É kan i parl d'anj isi, bin, i fé pèr vréman, parske, bin, fo, mi invit azot, bin, alé sur YouTube, fé dé roshèrsh sur le pèrsonaz, é zot va voir son istoir, é voilà, la été zizé, klasé, é voilà, la zistis, bin, li lé gran, li lé tout puisan, sé le sèl métèr d'ord dan sèt afèr. Fé banna konfians. Lès lé zanj, bin, fé zot travay mintnan. Bin oui, sé in travay kom tout. Nou doi lès banna fé zot tournaz dan la trankilité de, bin oui, lès banna fé zot tournaz dan la trankilité. Hein, imazine anou. Imazine anou la, in mèr i vol. In mèr volèr. I trap ali, bin, sou le fé, in mèr i vol, la détourné, mi koné pa, hein, mi koné pa kosa li la fé. I ziz ali, bin, anou, La Rényon, nou sa di, ah, bin, mèt tout mèr déor, nou sa batay, parske li la volé, fout tout déor. Bin non, lé pa komsa. Dan la zistis, i fé son travay. Lès banna trankil, silvouplé. Oui, revenons. Voilà, lé zanj, bin, voilà, li la bezoin fé son tournaz isi, bin, lé tout à fait normal, tout lé organizé, tout la fine péyé, tout lé an plas, nou doi, bin, lès banna fé zot tournaz. É bin oui, la, La Rényon lé divizé an dé, na sèt lé pour, na sèt lé kont, é na sèt lé pour, lé in gran mazorité sur lil, sèt lé pour, pour le tournaz. Bin oui, bin oui, zot la ont di ke zot i vé, mé la, parske i parl de La Rényon, la, shakinn i vé, bin, mèt son grin d'sèl pou, voilà, mi sé pa, bin, sé, voilà. La, sé dé pèrsonalité, la, nou gingn pa rant ladan parske sé dé pèrsonalité piblik, sé dé gro zégo, lé tout à fait normal, bin, lé dé i anvoy azot la bal, ki la komansé, ki la fé sesi, ki la fé sela. Sa, sé in dispit, la, mintnan, nou rant dan in zistoir d'égo, é nou doi pa may anou ladan parske, bin, lé mové, lé mové, lé mové, rant dan nafèr grav pa nou. É mintnan, bin, la fine défann, bin, nou anvoy nout soutien. Mintnan, i fo soutenir mésyé Bédié dan sé démarsh, voilà sak nou doi fèr, sé tou. Bin, lès lé zanj, bin, fé zot reportaz isi, é anou soutien mésyé Bédié dan lé démarsh, kan, voilà, si Ricardo, i doi revenir a La Rényon, si li lé touzour la, bin, le zour du zizman, bin, zot i pé alé manifesté trankilman é dan la joi é la bone imèr touzour pou fé montr nout mékontantman, é lé komsa, é insi, nou doi zapé, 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 parske, ankor in foi, lé zanj i aport de la joi, de la bone imèr. É lé zanj, nou la bezoin banna an se moman, bin oui, nou la bezoin banna. Ou alim télé, ou antann covid isi, covid sesi, covid sela. É, sinéma, ou gingn pi alé, bin, koi fé ? Bin, ou gard demoun dan télé, i fé ri, i fé ri la boush, bin oui, banna i fé ri la boush, sé dé top modèl, nana dé zoli fiy, nana dé bo gos dedan. Nou doi pa s'en plinn anou, nou doi pa èt zalou de banna, parske nou, isi a La Rényon, nou lé osi bo é osi zoli. Lé fanm a La Rényon, èl son trè bèl. É isi, lé bo gos, bin, i son trè bo osi. Bin oui, bin oui, nou doi èt égal, ankor in foi, hein, nou doi èt égal, hein, nou doi pa rant dan in gèr d'égo, nou doi èt égal, tou sinpleman, pou ke tout i spas bien. Nou doi lès banna, bin, fé zot dantèl, kom li di, fé lintérésan, kom PLL i di dan son bann shanson. Bin, lé tout à fait normal, sa i fé parti de, bin, de nos gènes, de nos gènes isi osi. La Rényon, nou yèm fé dantèl, ou kalkil koué ou la. Bin oui, lé komar, nou doi pa rant ladan. Tou sinpleman, mi demann azot fé in poz ladsi é de lès le reportaz se fèr, lé vakans dé zanj a La Rényon, nou doi le fèr, nou doi soutenir sa, nou doi, bin, akèy banna kom li se doi, parske sé in istoir de la fami de Ricardo kont la fami Bédié, sé pa tout lé zanj lé mayé ladan, nou doi zis, bin, lès banna fé zot travay, fé zot job, fé sak banna na a fèr, parske, bin, i pé aport in ti plis pou La Rényon. Bin oui, bin oui, sé dé pèrsonalité, bin, suivi dan le mond antié, é i pé aport in gro plis, bin, pou nout il ke lé mèm pa koni, ke lé mèm pa koni, ke, bin oui, nout il lé pa koni. Nou, nou lé koni, nou lé koni, nou lé koni, mèm sur la chaîne nationale, mé mèm nasionalman. ke domoun i kalkil ke kan i ariv a La Rényon, lé jan i kroi ankor k'on vi dan dé bananié, ke na poin la rout, na poin sipèrmarshé, na poin rien, ke nou lé vid, ke nou marsh ankor tou ni. Mé non, a La Rényon, nou lé pa konmsa. La Rényon, na tout isi. Sé le paradi, sé in fake news, la pèrsone la di azot sa. Bin oui, parske, bin, li vé pa tro amenn azot dan le paradi osi, in. Ékout pa tro lé jan, parske isi, sé in tèr mazik é manifik. Rényon, nou tout lé réini, na tout lé kiltir, tout lé diférans, lé rish é lé pov lé mélanzé, tout le moun i antann avèk tout le moun, tout le moun lé solidèr avèk tout le moun. Défoi, bin, kout kouto dan do, mé sa lé konm partou, na volèr partou, na volèr La Rényon, sa pa manti azot, na volèr La Rényon, na plin de shoz La Rényon ke i spas partou. Nou sé in ti il, bin, mé atansion, in ti il ke, bin, sur l'il mèm, nou lé pli avansé dan le monn antié, in, atansion, in. Par kont, l'il de La Rényon, sé in pèp trè avansé, trè avansé. Bin oui, mi sa pa di azot plis ni moin, mi invit azot, bin, a venir isi, bin, a voir, a obsèrvé é a prann légzanp. Parske, bin, le konportman d'in Rényoné, bin, sa s'adop. In foi ou adop le konportman d'in Rényoné, ou na pi anvi de kit ali, ou na pi anvi de kit son il. É lé tout à fé normal parske nou sé in pèp dou, de joi é de bone imèr, é, bin, moin osi. É, bin, nou na le pardon, le pardon, sa lé an nou, bin, nou la pardoné, bin oui, le pardon lé an nou, lé jenn. Rogard, bin, dopi lésklavaj, nou sé, bin, mi kroi dan l'oséan Indien, nou sé la dèrnièr il a èt, koman, dézèsklavalizé, on va dir. Bin oui, bin oui, nou la pa kriyé, bin, nou la tout sa nou ankor in ti pé si la fin, mé voilà, nou la atann nout zour, nout zour la venu, lé venu, avèk la priyèr, avèk le maloya. Nou la zoué maloya tou lé zour dan le fon la kour, nou la zoué, bin oui, parske moin la pa véki, mé listoir lé si mon po, ouais, la zordi mon po lé nèt. Mé sa, sé parske, bin, lé zansien la batay pou avoir in po nèt konmsa, in. Ah oui, pou lès anou in po nèt konmsa, bin, lé zansien la batay. La batay, kan la ni libèr anou, bin, la pardoné, bin, nou la viv nout libèrté konm il se doi. É nou na touzour sèt éspri isi La Rényon, pèrd pa nout léspri, marmay, in. Si nou gingn propaz ali partou dan le monn antié, bin, nou partaz ali dan le monn antié, ok ? Nou kont si zot pou sa. É mintnan, bin, lès lé zanz fé zot tournaz isi a La Rényon, kit pa La Rényon, revené trankilman, remettez tout lé shoz dan lord. Si i fo prann la parol, kèlkin dan vot antouraz i doi prann la parol, bin, prené la parol pou, bin, dir, bin, lafèr de Ricardo, sé lafèr de Ricardo, é lafèr dé zanz, sé in ot afèr. É eux, bin, lé zot pèrsonaz de lémision, i son la pou in ot but, pou pasé in bon moman, bin oui, s'amizé, s'éklaté, bien manzé, parske isi, la, zot sa pran 2-3 kilo, bann top modèl, la, in. Voilà, mi invit azot, bin, a gouté lé zamérikin ke zot pé trouvé sur lé fron de mèr, a boir in ti kot si zot la soif, na la dodo lé la, na tout isi, le rom. Atansion avèk le rom, in, parske apré, fé pa konm Ricardo, in, non, kas lé kui. Mé voilà, é tout a konsomé avèk modérasion, é faites attention, vous êtes la bienvenue, vous êtes la bienvenue. Voilà, na zis, bin, konm mi dizé, bin, La Rényon lé koupé an dé, na sèl lé pour, na sèl lé kont. É vous inquiétez pas, il y a beaucoup ki lé pour, mé la ont, bin, dir ke zot lé pour. É moin, moin lé pour, moin pa ont, mi koz a zot plas, parske, bin, i fo pa avoir ont, fo soutenir lé jan dan zot démarsh, dan zot vakans isi a La Rényon, parske, bin, la, i doi pas in bon moman avèk nou, parske La Rényon, sé lé zanz, é lé zanz, sé La Rényon. Mi èm zot tout. Isi, sé 20 Cents pour que de la bonne et rien que de la bonne. La vérité, si je mens. Mouah.